捕まえてほらこのシューティングスター A world of our fiction awaits。 ずっと同じ毎日に迷いがあっても気づかないふりをしてたんだ。ほんのちょっとの勇気がまだ出せなくてまどろ夢中でさまよっていた。夜空に浮かぶ星に願いをかけるんだ。I hope 抱いてる夢を絶対諦めたくない走り出すから追いかけて今あのシューティングスター見たこともないストーリーに進んでいくんだ。いつの日にかきっと描いた世界へたどり着けるように。 Let go of the days you thought mattered so life goes on tomorrow's rolling in. Is it the world we know or the dream we sought so long? もっと誰でもない